إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kitaba me الشرح الميسر في المقولات العشر لعبد الكريم المدرس السليماني العراقي. ومن الكيفيات النفسانية الصحة. جحالته و كيفية نفسينا صحة صالق والحكمة وحكمة والشجاعة وشجاعة. نوصل. Keyfiyatê nefsanî yani ji özellikê nefsê ne yani ji xusûsiyatê wê ne ku nefs sağlıklı be, alim be, û pehliwan be, jihatî be ev ew haletê wê ne. كيف وين يعني حال ودورمه بين شغله أو Haletê wê ne. مالي بالي وتبي ما ما أبيج حالتك نفسية أه؟ وهذه الصفات الثلاثة أوان سي حالة هاني سي كيف هاني هي أمهات الفضائل ومصدر الخيرات. أوانا يعني ديا قايناخا تمام قنجيا وتمام باشيانه. إذ كلها تنبعث من هذه الصفات تمام خيراتها جوان صفت هاني اه، وصا فشخر مشتبن وجوانا درتين تين ميدان. أو لها حظ منها ياجي باركي أو لها جب جن اه، خيراتها هي حظ منها Ew la ji nefsê re ye hezm ya tamamî tune payekî jê. پایەکی ژێنۆسا. Yani ew la ji nefsê re ye hezm payekî ji van her şey keyfiyata. Yani Ya mesela tam merlin henkî merlin. Tam sağlıklı Belki tam sağlıklığına hangi sağlık ya, tam alimine hangi alime, tam pehlivanın hangi pehlivan. Tamam. أو لها الصحة أو لها الصحة. أولها الصحة. ها باردو عفوا. أولها الصحة أولها sağlık وهي صفة توجب وقوع أول van أوقع sağlık yani sağlık da baradaya yani. يعني أنا أول قلت الصحة والحكمة والشجاعة بلى. لا. وهي صفة توجب وقوع الأقوال والأفعال في مواقعها المناسبة وبصورة منتظمة محكمة توحي بقوة القول ودوم كان دريش ev sıfatك ya حالتك ya nefsira ku dide dide gerektirmiş kirin dide icap kirin واقع فعل قول مرد her şekil civiyadı. Çünkü mesela insan ki vakti ku nehoş be ne gotini bir cidane ne kirini bir cidane. El münasibeti fi mevaqi' el münasibeti ciye uygun ciye xuda istimal ke ve bi suretin muntazameti o düzenli bir şekilde wan kirin o kavli xu بجدنا ومحكمة توجب وقوع الأقوال والأفعال في مواقعها وتوجب وقوع الأفعال والأفعال بصورة منتظمة. وبصورة منتظمة محكمة صاغلم توحي بقوة القول والفكر توحي يعني إلهام تصلينا بقوة القول. توحي إشارة بك. إشارة بقوة بقوة القول çünkü kubadan صحيح قوتنجي sağlam. آه. الصادرة من البدن الصحيح. آه. فعلا. يعني أب أب وفك نوصل بقوة القول والفكر نوصل. يعني آه. من شوا زانة كوفيا sağlıklıya وقت حتى بدني إشارة دك قوتن قوة قول وفكر قوة قوتن قوة ليا فكر يجيكي قوة ليتي أب قوة قول وفكر يجي الصادرة من البدن الصحيح. ها أما كو بدنك صالح ليتي ميداني بله أبيا إشارة إشارة بله كما قالوا شما قلتنا من عيني ذي خبرداني وقتي مش حاجيات لسر مدرسة سوريا مدينة صانديبو. العقل السليم في الجسم السليم. عقلك كو sağlıklı be, ku sağlam be, ancak de bedeneke sağlam daya. Ku beden vakti Ya ancak ben tıp fakültesi yapın. Nasıl? بله. العقل السليم في الجسم السليم. بله. ويقابلها لقابشلها أبيض الأمراض البدنية والعقلية. Yani li qarşî li qarşî sihetê çi heye? Nexweşê bed nexweşînê bedenî evê eqlî. Mesela, fel meredul bedeniyyu yuethiru ala tasarrufati sahibî. Ah, însankî nexweş be, eynî zaman ew etkî dike li ser çi? Tasarrufatê xwe yê xwe jî. Kema tucedu enne şexse, evet, yara el eşya ala xeyrî heqîqetiha. Çawa peyder dibe newsa. Kema tecidu tu dibînî ku ku. Enne şexse. Enne şexse zilam yara el eşya ala xeyrî heqîqetiha. Bilê ez deqekî ez ku min nego erê. Yanî însanekî tişta ne li ser gerçeka xwe dibîne. Mesela feyecidu Ne ser gerçeka xwe na ne ser gerçeka wî tiştî. Eh, yanî mesela ew tişt şêrîn e te'l, te'l dibîne. Ya ew tişt şor e şêrîn dibîne. Yanî çikî mîzaca wî xerab î ha. A. Belê feyecidul hulwe murren tiştê şêrînî te'l dibîne. Feyecidul hulwe murren. A. Feyecidul hulwe murren. A dibîne tiştê şêrîn te'l dibîne. Ve qed ebbere şairu an zalike bi qewlihi. Şair ji ber viya va wiha te'bîr daye gotiye çi? Ve men yeku zâ femmin murrin merîdin yecid murren bihil mâ yecid bi yecid murren bihi el mâ'u ez-zelâlu. Ne wisa? Na. Yecid. Wemen yeku za femmin murrin meridin yecid murren bîhî el ma'e zulala. Tamam. Ew kesê ku xwiyê devekî xwiyê devekî ku te'le û nexweşe ayekî ewa be ew yanî peyder dike te'lbûnê di aveka zelal de jî. Yecid yecid ma'e zulale Bîhî bi wî devî dibîne ku ew ma a zulal çi ye? Mir e. Awa ye. Yanî mirren bike mef'ûlê sanî mesela. وقد تجد الشخص المريض في أيام الشتاء يحس بالحر بالحر مثلا سنين مالا مدني بدا كتبيرا من دورتا زبستاني داشي تو دبینی گۆرێ ناکە پیê xwe û bi weka xondira xwe jî dike weka telikê dibê dibê piyê min dişewite. Mesela di orta zivistanê de tu dibînî weka agir bi canê wî dikeve wisa ew kî dibîne alevkî pê re heye nexweş e. Fe feyehiffu ala wecihî bil muheffetî yani wisa ser çavê xwe wisa baweşîn dike. Feyuheffu ala wechihî tê baweşandinkirin ser wechihî wî bil miheffetî bi baweşînkî. Erê wisa weka perwanekî ew ser çavê bê baweşîn dikin ha. Perwane kaz berî ser ku kaz mazan sawa kartona kazan ser çavê xwe diweşînin. Guh pê hênik dikin yanî ha. Belê. Ve yemsehul irqe ala cebînihî û xweydanê ji oniya xwe paqij dike ve kema yera El ehwele ve kema yera el ehwelu pardon eşşey'e şey'eyn însanekî şaş be tişta diheb dibîne diheb diheb yanî. Kema yera el ehwelu dibîne eşşey'e şey'eyn yek duduwa dibîne. Ha ve qed zekere ve qed zukire. Ve qed zukire. Enne şexsen qale li axere di vir de navê Qale li axere. Navê wî negotiye Ez bibêjim navê wî, ez zanim kî ye. Alimekî Iraqê diçe ba Talebanî. Diçe ba Talebanî, ew alim jî wisa çavê wî û şaşîtî pê re hebûye. Îca Talebanî dixwaze heqaretê bike vî alimî. Jê re mesele dikeve meselê, dibê eynî weka Seyda ku ana mesela Ehwel e yanî şaş e, tişta şaş dibîne. Tiştekî di tişta dibîne. Ev ya cewaba yî te divê rast e. Ez ana te li ser çar piya dibînim. Di piyê te hene, ez ana te li ser çar piya dibînim. Cewaba yî te yanî. Zanî? Yanî îşa ew jî divê yanî. Yekî tu wekî Talabanî yawa kiribe mer pir texmîn nakim. He? Mer pir texmîn nake. Min got, Dibe ku texmîn nekî, ev ye mala Seyfedîn got. Endî te Mala Seyfedîn kî ya? Dirêj neke, hevalê te. Belê. Weqed zekere Weqed zukire enne şexsen qale li axere. Tu jê pirsa êşta bêje. Şexs dibê şexsekî ji yekî din re gotiye inneke ehwel. Tu însanekî şaş î. Feecabehu neam. Evet ez ez çavê min de şaşîtî heye. Ez şaş im. Înnî erake ala erbeî erculî. Ez te li ser çar piya dibînim. Yanî wisa ew kiriya wî kiriye delavê heywan. Yani ku tu tu nisbeta qusûrê bi bal min ve didî, ez jî te ker dibînim. Amaney ev e. Belê belê. Eynî eynî wisa ye. Feyenbexî en yustexdeme t-tebîbu el-îlace r-rûhîye li-îlac el-mered el-menewî el-qelbî. Belê. Layîq e ku we îstîmal bike doktorê me. En yestexdime, en yistexdeme nebe, en yestexdime t-tebîbu el-îlace r-rûhîye. Tamam. Li-îlac el-meredî el-menewî. Yanî lazim e ku doktor nexweşê wî nexweşê menewî be, ew jî îlaca rûhî bide kê. Tamam. Evana dixine ew kê, yanî evana Di bin bal ewkê ve, bi bal mesleka şêxîtiyê ve yanî. Ez olan qey van tişta tune ne, ma qey ala nexweşînê qelbî tune? Na nexweşînê qelbî mesela ev ya hesed e, ev ya kîbr e, ev ya filan e. Evana tedawiya wan goya bi tesewufê dikin. Yanî ne ku bi îlacê normalê ku doktorê. Tedawiya wî ayrî ya. Ne wisa? Ji emra ji emradê dil ra ne ferd e dewa ku hîrs û hesed kîbr û îcb û riya. Ha Sey Mela Xelîl dibêje. Ka wana ew kin yanî ku bi îlmê tesewufê vana tedawî dikin. Tedawiya wî jî ayrî ayrî belê. An qelbî kel kîbrî wel hesedî mesela kîbr û hesed evana jî ji nexweşînê qelbî ne lazim e tedawiya wan tedawiya wan jî ruhî be. Belê. Felhesedu, ê hesed çi ye? Huwe temennîyu zewalê nî'metî anil xeyrî. Meriv bixwaze ew nî'met ji xeyrê meriv were zailkirin. Fehazîl keyfîyetu, evî halet û dûrima hanê, yecibu ala sahibîya en yeqle'aha min qelbîhî. Lazim e xweyê wî vê düşünca hanê, vê düşünca hanê ji qelbê xwe ji kokê rake. Mu'teqîden, bawer bike bi ennallâhe teâlâ yugnî men yeşâû ve yufqîru men yeşâû. Esil Xweda ye ev ê kê bi xwe de zengîn bike, kê bi xwe de kê feqîr bike, Xweda, Xweda yanî ev ya bi Xweda ye ne ne bi wî merivî ye ku tu jê hesedê dikî ya. Fela radde li hukmihî ve qedaihî. Yek nikare hukmê Xweda û qedaa Xweda red bike, gêrî bifetlîna. Wela etebe ala emrîllahî teala wela ala îradetî. Fela radde wela utbe ala emrîllahî teala. Û îtabekî jî li ser emrê Xweda û li ser îrada Xweda nayê kirin. Çima te awa kiriye? Weqed tekûnu hazî nî'emu mudirreten lilhasidî qeble lmehsûdî. Mudirreten. Belê. Carna van nî'meta zerarê didin însanê hesedker berî însanê ku heseda wî tê kirin. Berî êrê ku jê hesed tê kirin. Ê tabî tabî. Yanî ê hesedker zerarê dibîne ji van nî'meta berî evê ku heseda wî tê kirin. Ve emmel mehsûdû îja ê ku heseda wî tê kirin qed la yetedarraru ew zirarê nabîne bi qederî dereril hasidî bi qederê zerara vî hesedkerî. Ve qed qîle gotine isbir ala keydil hesûdî fe inne sebreke qatiluhu sebir bike li ser hîle hîlê hesû hesûdker muheqeq sebirkirina te ew ê wî bikuje. Belê. Em dewam dikin. Lîza yenbexî en yetelekka el mehsûdû el hasîde bil bişrî wel îbtîsametî. A gere layîq e ku însanê hesed heseda wî tê kirin ew însanê ku hesedê dike Wî wisa bi tebessum, wisa bi devken wî hesûdkerê xwe qarşilamiş bike. Ji bo ku sebir bike li serê heta ew heseda wî zirarê bide wî. Ke yencu min edawetîhî. Ji bo ku ji neyartiya wî xelas bibe. Wela yumkinu îlacul hasidî bi eyî şey'in kane. Tedawiya hesedê ev ê hesed eva hesedê tedawiya wî bi ti şeklî tune. Liza qîle, ji wî viya hatiye gotin, E'teytu kullen nasi, Îmam Şafi'î ye viya, E'teytu kullen nasi min nefsî er-rida, Min her kesî ji xwe da razî kirin, illel haside fe innehu e'yanî, Îlla însanê hesedker ewî min rehet kir, ewî min şaş kir li hev, min kir û nekir min nikaribû ji xwe bida razî kirin. Di asl hadha el-kelami zekerahu el-Beyheqî fi Şu'ab el-Îmani ve nassuhu hakeza, Ateytu li kulli mur'in min nefsî er-rida illa el-hasude fe innehu e'yanî yatwi ala henaqi ehşahu idâ ra'a indî cemale ghinen ve fadle beyanin ve eba Ema turdîhi illa zilletî ve hilaku ve hilaku ve hilaku a'dai ve qet'u lisanî. Şu'abul Îman celdê 50 sehîfe 274 kitaba Ebû Beyheqî kitaba wî ya 11 celde bi texmîn dikim. Belê. Em dewam bikin ez Ve yeqûlu axerun. Şairkî di gotiye Durîtu kullen nasi ille Dareytu kullen nasi. Sabır sabır min tu min qeber nadiya Dareytu kullen nasi ille l-haside fe inne mudaratahu fe inne mudaratahu qed ezzet ve ezze menalaha ve ezze menaluha pardon Dibê min bi her kesî însana ra min îdare kir Ama însanê hesedker xaric, fe inne midaratehu, îdarekirina wî, derbaskirina pê re, qed ezzet, pir zehmet bû. We ezze menaluha. Ezîz e yanî ku tişkî bulunmaz e yanî. Erê, yanî zor bû, zehmet bû. We ezze menaluha, gîştandina wê jî ku me bigihîje heta wî razî bike, ew jî zehmet bû. Gîştandina medareta pê re jî ezîz. Belê. Ve qed yumkinu en yentefi'el mehsudu bi hesedil hasidi. Mumkun e menfîet bibîne însanê heseda wî tê kirin bi heseda hesedkerekî. Ew jî menfîet bibîne ha. Kema qîle, çawa tê gotin. Yanî ev hesed jê tê kirinê bi wê heseda wî dibe ku menfîetê jî bibîne. Belê. Rubbe darretin, rubbe darretin nafî'etun. Pirê cara tiştê zerarlî jî menfîet didin. Ve qale şairu. Yanî di zirara da jî me car heye. Asa en tekrehu şey'en ve huve xeyrun lekum. Kema qîle. Dera me diçe sewaşekî ve yaxud de toplumekî ku meriv divê qey meriv tê da zirarê bîne paşê tira kar de. Belê. Ve qale şairu. Şairê gotiye, Îzâ eradallahu neşre fadîletin tuwiyet etahallahu leha lisanel hesûdî. Wextê ku Xwedayê Teala bixwaze ku belav bike qenciyekî ku hat ev qenciyanê qapatkiriye yanî wisa veşariye, wextê bixwaze wê qenciya veşarî Xweda belav bike, etahallahu leha Xwedayê Teala dide û ji bona wê fazîletê re lîsanel hesûdî, zimanê hesûd dide kê. Etahe mana atanı ne mana? Etahe lehul fırsate mühlet dide kê. Etahe Tamam. mühlet dide kê. Etahe Allah, etahe Allahu leha. Xweda dide kê çi dê fırsata lîsanê hesûd. Yanî lîsanekî hesûd dide wê fazîletê ew fazîlet bela dibe. Başka mana wî heye? Peki. Etahe olanak tanımak. E, tamam. Kolaylaştırmak. Fırsat fırsat. Etahallahu qeda leha ji wê fadîletê re lîsan el hesûdî. Yanî zimanê hesedkera jê re ew dike, jê re we firset dide yanî ew ji xwe jê xeber didin. Yani min yani ez olan yani wextê ku wextê zimanê hes zimanê hesûda bide vê fazîletê yanî endî pir jê tê xeberdan ha. Yani ew yê beşarî dertê rastê ya. Îza aradallahu neşre fadîletin tuwiye. Ew fadîleta ku qapalî ye, ew fadîlet wexta ku bê belakirinê, Xwedê belakirina wî bixwaze, Etahallahu lisan laha lisan el-hasudi. Xwedê Teala zimanê hesedkiroxa ji ewa wî re yanî ji aleyhî wî xeberdana wî re de jî Xwedê Teala dike yanî misade dide yanî. Yanî firsetê dide hesûda ku ji bona ji vê fazîletê xeber din heta ku ew fazîlet belav biba. Belê. Bes e yavrum. Bes e? Lê bes e. Ez wala me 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 Zanî çima çi ye? Me deyê de qe nexwendiye yo. Çima tu sadkî min Pelkî çi ha rojiya rojî. Em çi çikê dijî bixwînin em 5 6 deqê dijî bixwînin Xwedê ji te razî be. Êna êya konu ayrı ya. Na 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 na. Xwedê ji te razî be em êkî bixwînin û tu pir pir zû ew ya çima wisa dikî min mutalaa kiriye. Ve esbabul yeqînî sebebê yeqînê el hewasu selîmetu. Yeqîn tiştekî ku yeqîn ba me ev çêbe, esbabê wê çi û çi ne? Van tiştan e. Bir, El hewasu selîmetu ku mesela çav û dest û go û evana saxlem bin, meriv yeqînê kare bi wan hîn bike. Bir, û we xeberu resûlî xebera pêxemberekî, wel xeberul mutewatîr xebereke ku mutewatir be ji çend rêya hatibe û wel eqlu evana tev çi ne? Tewatir ne ku ji çend rêya hatibe, Yanî xeberdana toplumekî îmkana ku meriv bêje vê toplumê tev derawa dike a wisa tiştî wisa tune ye. Xeber ki ava ye. Belê û eql. Emmel hissiyatu wel mutewatirat îja mesela hissiyat û mutewatirat feqed elîmte fil mantiqî ennehuma minel yeqîniyat el bedîhiyetî. Divê te di mantiqê de Belê. Belê. Belediye Ji çirikê, ji çirikê kurê Hecî Sedîq Şêrîn Keskin Qiliç. Belê. Met kiriye. Emme el hissiyatu wel mutawatiratu hissiyat û mutawatirat divê feqet elîmte fil mantiqî te di mantiqê de zaniyekî ennehuma minel yeqîniyatil bedîhiyetî evana ji yeqîniyê bedîhî ne yanî ev ê açiq açiq in yanî evana yeqîn in. A û emma xeberû resûlî îja xeberê pêxembera tu çawa zanî ku ew jî ji yeqînan e? E fehuwe minel yeqîniyatin nezeriyetî. Ew jî ji yeqîniyê fi'lî nînin, ji ê nezerî ne. Ji evê yanî fikir û duşuncê û ramanan e. Belê. We yestedillu ala sidqihî ya we yustedellu ala sidqihî bi ennehu. Delîl tê anîn ser rastiya wî bi ennehu xeberu men sebete sidquhu bil mu'cizetî. Ev ya xebera wî kesê ku rastiya wî bi mu'cize hatiye tesbîtkirin. Ê demekê diye jî yeqîn e. We kullu xeberî kezalîke fewe sadiqun, her xebera ku ew xebera hanê yanê bi mu'cî ew xebera hanê xebera kesekî ye ku sabit biye bi mu'cîza ew demek ki ew ew yeqîn a. We kullu xeberî kezalîke fewe sadiqun, her xebera ku wisa be ew rast e. Yanê xebera yekî ye ku ew kesê hanê rastiya wî bi mu'cîza hatiye tesbîtkirin. Ve emel eqlu, îj eql çi ye? Fewe quwetun xerîziyetun lin-nefsî, evet, bîha tuste'eddu lil-ulûmî. Ve esbabul yeqîn el-hewâtu selîme ve xeberur resûl vel xeberul mutewatir vel eql. Ah, îj eql çi ye? Quwetekî yanî xerîzî ye, îçgudû ye, yanî di nefsa însan de ew quwet heye, ha, ji bo wî nefsê re heye, bi wî nefs qebûla Qebûla îlma dike. Quwetekî wisa tê de heye, quwetekî wisa di nefsê de heye, ew ê quweta eqlî ku bi wê quweta eqlî îlma qebûl dike û îdraka. Îdrak û îlma bi wê quweta nefsî qebûl dike û navê wê eql e. Însanekî ku çiqa quweteka îdrak û îlma pê re hebe, ev ya delîla li ser eqlîtiya wî ye ku nikaribe tişta hene, demekî wê qeder eqlê wî jî kêm e. Belê. Quwetun xerîzîyetun, quwetekî tabîî ye ji bo nefsê re. Bîha bi vê quwetê testeîddu lilulûmî, misteîd ne hazir e ji bo îlma re wel îdrakatî, ji îdraka re hazir e. Ez zonan. Emmel bedîhîyetu, îja ev ê ku me got bedîhî ye. Yanî çawa bedîhî ye? Felbedahetu febil bedahetî ev ê bedîhî bi bedahetê ye. Ji xwe açiq in. Açiq e, wadih e yanî. Yanî ew ew îlmê ku bedîhî ye, ew bedahetê ye. Yanî ji xwe açiq e. Ve emel nezeriyatu ê nezerî ev ê fikrî raman febî wasitetin nezerî bi wasita tefekkurê ye. Ey te'rîf we delîlu sehîheyn ya binê bi nezerê yanî nezer ev e yanî bi te'rîfê ye û bi delîla ku her du jî saxlem bin ew te'rîf jî û ew delîl jî rast bin. Te dikarî ji re bêjî ve emel nezeriyatu. Ve emel nezeriyatu ev ev xwe te ber bedîhiyetê ser de hinek me got bedîhî ne hinek jî nezerî ne. Ha. Ana me zatî got kî emel bedehiyetû bedîhiyetû tam mi? Seyda, فمن البديهي فمن اليقينيات النظرية سيدا من فمن اليقينيات النظرية ما گویا ها نظری جا چنه آوای نظری وید بيجا ها يعني ج ج يق يعني اف اف نظري يقيني نه اجا وان نظر وان نظري والمتواترات أما الحسيات والمتواترات فقد علمت في المنطق أنها من اليقينات يقينيات البديهية. تمام اي بديهي جو اجا أما البديهية فبالبداهة أو يبقى عشقها يعني أول برشعبها كيف بيجا. أما النظريات جائك علمين فبواسطة النظر. تمام أوي تقول بيجا بله أما فبالبداهة بله وأما النظريات إجا أو يقينيات يكون نظرينة فبواسطة النظرية يعني مثلا تشتكي عاشق بل بر جواب إجابي تو فكرة تدا بخبتيني ناكش هو عاشقه تشتكي عاشقه أما أمين يعني والبر شعبها تشتكي كنت دليلي يعني كنت جرى تعريف بدينك ما تدبيني بر شعبها. إذا أمين نظري أو إيجابي تفكري ذكاء وأما النظريات فبواسطة النظري أبو واسطة نظرية. يعني شو بواسطة نظرية؟ أي التعريف والدليل الصحيحين. للتعريف جرابيني لدليل جرابيني قالوا هذا راس بن أبا بيا تفهم كده أو نظرية ما يقيني. أو التعريف والدليل الصحيح بن فائدة علمية صحيح فائدة ما. وإفادته للعلم ضروري. إجا فائدة دانا بيجي علمي را أبي نظرية أبي ضرورية مجبورية. وكفى بمراجعة الوجدان شاهدا. ويتليه كتو يعني باش فرمشي وجدان بكي دليل olarak لسري وأب تشتهاني ضرورية يا نظرورية أبي نظرية ما يقيني أبي يتليه. والمنكر جاهل إك إنكار ويبكى أو جاهلة ياجي جاهل ياجي إنكارجيا يعني نزانة ياجي إنكارجيا لو ما كو راد بإنكارا في نظرية يقيني دكا. بله. ومراتبه أربعة. مرتبة سيدنا. أظن أم في أو بقدين في متن بقدين أبي متن أم في متن بقدين. بله. ومراتبه أربعة. مرتبة نظرية يقيني شارع. العقل الهيولي عقل أول إلك عقل عقل فطري مثلا صبيك خدير ده وبير عقل هيولي هي ها أو شيء وما الاستعداد للإدراك من غير حصوله بالفعل أو قابليتك إدراكك هي بيك وتهوي خبطان بكر بفعلها أبيا يعني عقل بالقوة نا عقل بالفعل. كما للأطفال عقب الولادة شواج الصبية عقلك وان هي بشتي خدي وان بده استعداد وقابلية إدراك ما راهي هما هي نكرنا حركة نكرنا فعاليتي. مثلا وقتی که تو بيجي درده سبی پشتی دوما دبت دیاوی ده پیش بر پیشی را خود ده خود پیشی را دیا خود گرینه و شیر دکشینش پیشی را دیا خود اویه جی استعداد کی خود دایی. نه او تنه از غلام بنه بیرا مکانیزمکی کی خدای تعالی yani bu sabi donatılmış kiriye ku ileride ro be ro çıka evi sabi şimdi gelişmişti be aklı yüz pera gelişmişti be. Tabii eviye yek juan yek. Lebi? Eviye yek juan. Tamam işte ha. Eviye. Eqlê heyûlî ye, eqlê îlk temel eql a. Belê eqlê bîlquwe ye, eqlê fitrî ye. Eqlê ku îlk doğuştan Xwedê daye însan. Belê. Wel eqlu bil meleketî. Îja eqlê bi meleke heye. Ha, ew çi ye? Ve huwe husûlud darûriyatî wel îstî'dadî li tehsîlin nezeriyatî biha. Eldekirina zarûriyata, yanî tiştê zarûrî meriv elde bike, wel îstî'dadî. Wel eqlu bil meleketî, eqlê melekî ev e, yanî ku evî eqlê anêka ji ji çi tê ji qabiliyeta însan, ji îstî'dada însan ku tê de zeka tê de hebe, qabiliyet tê de hebe, îdrak dike ku tune be îdrak nake. Belê belê. Wel îstî'dadê li tehsîlê nezeriyatê biya. Ji bo eldekirina yanî tiştê raman û fikra bi wî bide eldekirin ew qabiliyet, ew hasilkirina wan darûriyeta meleke olarak tê de heye. Wel eqlu bil fi'lî, îja eqlê bi meleke çû, eqlê heyûlî çû, îja eqlê bi fi'lê, we we et temekkunu min îstî'dadil nezeriyatî bî qedrê taqetî meta şae. Îja wan bîlgiyê ku, wan nezeriyê ku, wan fikr û ramanê ku di xwe de elde kiriye, kîngê bixwaze kare wan hazir bike, bîne, bixebitîne. Bi qederê quweta ku tê de heye kîngê bixwaze kare wan bîlgiya bîne meydanê a ev ya eqlê fi'lî ye. Yanê wan bîlgiyê ku tê de hatine eldekirin kare wan bîne têke faeliyetê. Bi qederê taqeta xwe kîngê bixwaze av ya eqlê fi'lî ye. Bîlfi'l. Heta niya me behsa eqlê bîlquwe kir îja eqlê bîlfi'l a. Belê. Wel eqlul mistefad, eqlê mistefad jî wewe hudûrun nezeriyatî biheysu la texîbu anin nefsî kema fî eshabil quwel qudsiyetî. A ev ya îja çû tesewufê. Yanî eqlê mistefad ew jî hazirbûna bîlgî û nezeriya ye, fikra ye, ha biheysu la texîbu anin nefsî. Qet ji xwe ji ber çavê wî naçe ha. Yanî wê zanînê, zanîna Xweda, zanîna manewiyata, zanîna tişta, wisa îlmekî jê re çêbiye ku her tişt keşf û eyan beyan biye li ber çavê wî. Ha, wextê ev hinkî weka pêxembera, weka ewliya û dostê Xweda quweteka qudsî bi wan re çêdibe ku mesela her tişt eyan û beyan dibe li ber çavê wan. Ha, indî îcabî ku fikra xwe bixebitîne. Sa nebêje. Belê. Her tiştî nebêje tiştî ku Kesanekî ku Xwedê dabe ew jî ku di riya Xwedê de bin saxlem bin tiştekî ji wan çê dibe hema ku ne saxlem tiştî ku çê bibe tune ku çê bibe jî eqlê şeytanî ye. Tamam tu zanî bira heya vira bêje seyda. Em îja li serê eql li ba felsefeciya çi ye em ê li ser wî dewam bikin. Esabekum.